Saib nawb, tus ntoo no vau raug kuv tus yawm txiv lub tsev pem tag lawm. Tus yawm txiv nkawd tsis muaj nyiaj kiag tab tus ntoo tseem vau raug thiab na. Thov sawv pab nyiaj rau nws. Peb cov no tseem cov tuaj uas pab, tus pab tau cas pab li ntawd thiab tuaj muab tus ntoo tshem pov tseg. Leej twg xav pom nkawd qhov kev txom nyem no tuaj pab nawb. Ib ntsis tuaj tom no thiab mas. Yog tus no cov kwv tij na, ntsia zoo zoo mas. Tus no cov kwv tij na yog cov Hmoob Thoj na. Tuaj pab hlub na. Coj peb mus saib hauv lub tsev na. Pim tag li no na. Kuv tus yawm txiv nkawd pw lub txaj no na, tab sis yog nkawd thaiv daim ntaub no, txhob thaiv daim ntaub mas ho tias yuav zoo cas na, dhau tus no mus ib thaiv daim ntaub no, daim ntaub thiaj li tsis raug nkawd na. Pim tag huv na, thov sawv daws leej twg xav pom tsis xav pom tsis xav pom no pab tuaj, pab txheeb puas nyiaj rau nkawd, tseem txom txom nyem nyuam qhuav kiag tau no xwb los tus ntoo tseem vau pem los raug lub tsev pim tag huv lawm na. Lub qhov cub yog lub no na. Lub txuas ntxaij lub qhov txos pem no pim tag huv lawm na. Thov sawv daws pab na. Mas coj mus saib ob tug txiv tsev na. Koj tuav, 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 koj tuav mas. Tsis pom kev. Tau li no. Pom lawm. Tuav. Saib tsis muaj dab tsi kuv tuaj saib zog tsis muaj dab tsi, muaj ob txheeb nyiaj rau nkawd xwb coj los pab nkawd lub tsev na. No. Txhob tu siab mas. Lam rau peb yog peb ntseeg koj yawm txiv tuaj pab tuaj saib koj los txhob tu siab. Foom koob foom hmoov rau kom ua txij no los tau ua tau muaj qhov mus tom ntej kom ua ib tsev nyob kab lub kab nyob txhob muaj mob muaj nkeeg lawm xwb. Ib no ces yog leej twg zoo kom zoo mus xwb, txhob tu siab. Sawv daws saib li no xwb na, pab hlub nkawd thiab na.